ça faisait longtemps, alors je me fais une petite game sur Dead Effect. Ok, sur le champ de tir, mes amis. Au minigun. Et bim. Surprise! Et boum. Ah, le massacre. Trop fastoche. Prends ça dans ta face. Goodbye. C'est lucratif. Adrian. Allez, envoyez-moi du lourd un peu, que je me détende là. Faut que je me défoule sur un truc. Vous avez pas mieux? Sérieux? Allez. Fais-moi des méga zombards. Du challenge? Et boum! Merci d'avoir regardé, n'hésitez pas à commenter, liker et publier. Allez, encore un trophée, c'est bon ça. En tout cas, comme j'ai dit, n'hésitez pas à commenter, liker, oublier ou partager la vidéo. N'hésitez pas aussi à aller voir d'autres vidéos sur ma chaîne YouTube ou vous abonner à mon Facebook qui est toujours dans la description. Je vous souhaite à tous une bonne soirée ou une bonne journée.